Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Umaykan, Pare James, inta pay agmerienda. Nakapaspasnekka manen kadagiti tartarimaanem a radio kas kada TV. Adda ngamin mangay-ayab kaniak nga ag-wiring, Pare Alan. Isu a masapul a malpasko dagitoy tapno saanakon nga ag-overtime inton bigat. Ay na, pare, nagagetka la unay. Maparigat ti bagim a no idardarasmo amin a trabahom. Nasken ngamin a makasapulak iti pagmatrikula dagiti annakmi, pare. Ken saan la a dayta. Adu pay ngamin dagiti babayadanmi. Unay met. Kellaat manen nga agsakit ti ulok. Oo, oo. Aglulua manen dagita matam, pare. Ania ti kuna ti doktor idi nagpakitaka? Kinapudnona, saanak pay a napan, pare. Ania? Ay na, pare. Inka agpakitan iti doktor tapno masigud no aniaman dayta. Makitanto, pare. Awan pay ngamin kuarta a mausar para iti panagpadoktorko. Ay na, pare. Dimo ialeng-aleng dayta a banag. Agpakuyogka ken ni baketmo, ta mapanka agpa-check up. Kasano daytoyen, lakay? Dika agsangit, baket. Dakkel ti kaasi ti Apo. Kasano no agtultuloy a kumapsut ti panagkitam? Kasanokami laengen kadagiti annakta? Kas nakunakon, agtalekta iti Apo. Ipadasta dagiti imbalakad ni doktor nga aramidek. Sapay koma ngarud, ta saan a kumarot ti sakit dagiti matam. Sapay la koma ta agimbagto met laeng, tapno makapagtrabahoka met laeng iti kompaniayo. Kumusta ti panagpakitam iti doktor, anakko? Ania ngay ti kunana? In-inut metten a kumapsut ti panagkitak, nanang. Ket sigun iti doktor, gapu kano dayta iti pannakapuerpuersa dagiti matak gapu iti trabahok kas electrician. Ania? Ket ania ngarud ngay ti kunana nga aramidem, anakko? Kuna ti doktor nga agbakasionak pay laeng iti trabahok. Ken adda dagiti bitamina nga inresetana nga isu kano ti tumarek. Ala, agtungpalka iti imbaga ti doktor, anakko. Bareng saanen nga agtultuloy ti panagkudrep ti panagkitam. Wen, nanang, ket agyamanak kadagiti pammagbagayo. Dayta ti naalana iti nakaro a kinagagetna, nanang. Kasano met ngamin? Dandani dina kayat ti aginana. Isu a dayta. Nakaalan iti sakitna. Napasman a. Ay na, anakko, dika koma met agsao a iti kasta. Patibkerem ketdi ti pakinakem ti asawam. Ita a kasapulannaka, anakko. Pasensiakayon, nanang. Mariribukanak ngamin gapu kadagiti mapaspasamak ita ken ni James nga asawak. Kas nakunakon, andingayem ti asawam gapu ta kasapulannaka ita. Kasapulanna ti pammategyo a pamiliana. Wen, nanang, namnamaenyo dayta. Napateg kadakami ni James. Tatang, ania kadi ti sapsapulenyo? Itaykayo pay laeng nga agar-arikap dita lamisaan. Kitkitaek ngarud tay notebook a nakalistaan dagiti nagorder iti danum, anakko. Awan sa metten ditoy. Sapay umay dagasen ni Mang Paolo daydiay inton madamdama. Alla ni Tatang. Dayta man, o. Adda dita sangoananyo. Apay, diyo kadin makita? Ania? Isu aya daytoy? Impagarupko la ketdin no adda nabati a notebook ditoy. Isu dayta, Tatang. Basaenyo ngamin ti nakasurat, a. Ay na, JR, kaska la agdadamo. Mabulbulseken dayta amam. Isu a dinan makita dayta notebook. Ha? Sige, JR. Inka agrubuaten. Amangan no maladawka iti papanam idiay eskuelaan. Wen, Tatang. Ngem saan koma met a kasta ti panagsasaom ken ni Tatang a, Nanang. Nakakaasi la ngaruden, ngem kasta pay laeng ti panagsaoyo. Ala ketdin, anakko, mapankan. Okay laeng kaniak daydiay. Dimon pagparikutan dayta a banag. Ay na, saankan nga agbagkat, James, barok. Dakami lattan ditoy. Saan a bale, kabaelanmi met. Amangan no nakarkaro a kumudrep ti panagkitam no mapuersaka a. Mang Paolo. Ay na, daytaka manen. Nakalidlidayka manen. Apay aya? Limmamiisen ti pannakilangen ti asawak kaniak. Dina siguro maawatan ti situasionko. Nay, apay? Pagkunam met iti dayta. Basta, Mang Paolo. Mariknak a nalamiisen ti pannakilangen kaniak ni Melody nga asawak. Ala. Dimo pay la panunoten dayta a banag. Agpaimbagka ketdi. Amangan no agparikut laeng ti asawam gapu ta awanen trabahom. Ket daytoy laengen water refilling station ti pamastrekanyo. Saanen a kas idi a dakkel a gatad ti maiggamanna. Diak ammo, Mang Paolo. Talaga a masaksaktanak gapu kadagitoy a mapaspasamak. Bilibak met kenka a, Melody, friend. Adda latta kuartam, nga uray awanen trabaho ni lakaymo. Pagkunaam met iti dayta. Wen a, gapu ta adda latta pangilibrem kaniak ditoy restaurant. Kas ita, inawisnak manen nga umay mangan. Kinapudnona, Nemia, dakkel ti parikutko. Diak kayaten ti agrigat pay. Ania? Apay koma nga agrigatka ngay? Idinto ta adda met latta negosioyo nga uray awan trabaho ni lakaymo. Panagkuna ket umdasen daydiay a pagbiagyo. Saan nga agnanayon a napigsa ti negosio, friend. Kasano no kumapsut ket malugi? Ay na, friend, kasano koma a malugi? Ket dakayo met laeng ti adda kasdiay a negosiona idiay lugaryo. Isu ngarud a kanayon nga adu ti order kadakayo, saan kadi? Basta, mabutengak iti mabalin a mapasamak. Isu a nakaikeddengakon. Ania ti kayatmo a sawen? Panawam kadin ni James nga asawam gapu iti kasdiay a kasasaadna? Saan met nga iti kasta. Ngem kayatko laeng a makasigurado a saanto nga agrigat dagiti annakmi. Isu a mapanak agtrabaho idiay siudad. Ania? Ket, nagsaritakayo kadin ken ni James maipapan iti dayta a banag? Saan pay. Agpakadaakto lattan kenkuana inton siguradon nga adda mastrekak. Awanto metten ti maaramidanna. Gapu ta siak itan ti mapaturay. Ania? Melody, balasangko. Adtoy ti koleksion ita nga aldaw. Pasensiakan a, naperdi ngamin tay maysa a machine. Isu a bassit ti nadeliveranmi. Ngem saan a bale, natarimaan met ketdin. Balasangko. Inusarmi ti dadduma a napastrekan ita nga aldaw. Isu met ngamin ti kuna ni James. Kasta kadi, Mang Paolo? O, sige ngarud. Awan met la ti maaramidak. Gapu ta desisionanna met lattan dagita a banag. Pasensiakan, baket. Masapul ngamin a desisionak a dagus itay tapno saan a maladaw unay dagiti orders. Ala wenen, kasla awanen ti imbagak. Sige, innakon idiay siled. Nakalutoakon. Mangankayonto lattan kadagiti annakta. Kayatkon ti aginana. Nabannogak a nakilabada a nagmalmalem. Agyamanak, Pare Alan. Immayka a dagus itay inawaganka. Kasano, nagdanagak iti ibagam nga addaka ditoy bar. Ania ti ar-aramidem ditoy, idinto ta malemen? Ania ngata ti rumbeng nga aramidek, pare? Kasla diakon mapagsusurot dagiti ar-aramidek gapu ta mariribukanak. Dika maawatan, pare. Ania kadi ti kayatmo a sawen? Adda kadi parikut? Madamdamanto a pagsaritaanta dayta a banag. Aginumta ketdi tapno makalipatak iti uray a pagbiit laeng. Ania? Good evening, Eunice, anakko. Ha? Nabarbartekka metten, Tatang. Apay ngay a nagbartekka? Sige, sumrekkayon. Agyamanak, anakko. Nagmayat gayam ti kastoy. Uray kaskasano, malipatak ti parikutko. Saan a rumbeng a nagbartekka, Tatang. Amangan no kaungetnakanto manen ni Nanang no makitanaka. Okay laeng, anakko. Nairuamak metten. Pasensiakan, Eunice, anakko, ha? Sige, innakon iti siledmi ken ni nanangmo. Mangankayo koma pay a, Tatang. Okay-ak laeng, anakko. O, sige. Inton bigaten a manganak. Mapanakon maturog. Nay, sika met gayam dayta naka-flashlight a masabatko, Alan Barok. Apay, sadino ti naggapuam? Kua, naggapuak iti resto bar. Kaduak ni James a gayyemko, Nana. Ania? Ni James nga anakko? Pasensiakayon, Nana. Nag-inumkami. Naimbag ngarud, ta naallokoyko met laeng nga agawiden. Ania? Ngem apay, adda kadi parikut ti anakko? No ti kasasaadna ita, adda met ti pamiliana a mangandingay kenkuana, nangruna ni Melody nga asawana. Diak masungbatan dayta, Nana. Basta, nakitak a naliday unay ti gayyemko. Ania? Ay, sige ngarud, Barok, ta mapanak idiay balayda. Kayatko a makasarita ti anakko. Awan ni Nanang, Lola. Rimmuar met itay. Ket ayan ngaruden ni tatangmo, Eunice, apok? Nakaturog kadin? Wen, Lola. Nakaturog, apaman a nakasangpet ditoy balay. Saan pay ngaruden a nangrabii. Dimi ammo no nangan iti naginumanda wenno saan. Ay, unay metten. Sadino ngamin aya ti napanan ni Melody? Diak ammo, Lola. Bay-anyo, padasek manen nga awagan iti cellphone-na. Sige, apok. Awagam ti inam ta agawiden. Saan a rumbeng nga agpakpakarabii idiay ruar. Idinto ta awan kaduayo ditoy balayyo. Wen, Lola. Sige, inkayo kitaen ni Tatang. Insimpami met ketdin ken ni Manong JR idiay kamada. Saan a matinnag, gapu ta nairuten ti turogna. Kasta, apok, diyo baybay-an ti amayo. Wen, Lola, talaga a dimi baybay-an ni Tatang. Ipatpategmi nga agkabsat, nga uray kasdiay ti kasasaadna. Ay, ket wen a, apok. Ket agyamanak unay no kasta ti paniriganyo. Ala ngarud, agawidak pay. Awagandak laeng no adda kasapulanyo. Wen, Lola, ket agyamankami unay kadakayo. Nasayaat a simmangpetkayo, Nanang. Nabartek ni Tatang a nagawid. Makapasuron. Awan la ngaruden mar-aramidanna. Agbartek pay laeng. Dikay koma agunget, Nanang. Amangan no adda met nadagsen a parikut ni Tatang, isu a nagbartek. Dimon ikalintegan dayta amam. Awan ketdi ti panunotna, a. Bagina laeng ti ammona a panunoten. Apay nga immawagka, friend? Rabiin. Saanka kadi a makaturog? Isu nga inawagannak? Maum-umaakon, Nemia. Kayatkon ti pumanaw ditoy balay. Diakon kabaelan ti makedenna ken ni James. Ania? Apay ngamin? Ania kadi ti inaramidna a dimo nagustuan? Basta, maum-umaakon iti kastoy a situasionmi. Awan la ngaruden mar-aramidanna para kadagiti magastos iti balay. Agbartek pay laeng. Maawatam koma ti asawam, Melody. Narigat ti pagdaldalananna ita. Isu a sika koma ketdi a ti kangrunaanna a mangpapigsa iti pakinakemna. Adtoy, Tatang. Mangankayo. Ken inlutuankayo tapno adda igupenyo a sabaw ken makagin-awa ti riknayo. Agyamanak, anakko. Apay, kasta ti aramid ti pagulidanan nga ama, James? Melody, baket, pasensiaka la koman. Marigrigatanak amin iti kastoy a situasionko. In-inuten a kumapsut ti panagkitak. Diakon maawat ti kastoy a nagbanagak. Panagriknak ket agmaymaysaakon. Adu la amin dagita nga ibagbagam. Makauma ti kastoy a biag. Marigatanak unayen. Saan nga umdas ti maal-alatayo iti water refilling. Isu a nakapagdesisionakon. Innak mangged idiay siudad, mayatka man wenno saan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay a liday ni James, gapu ta in-inut a kumapsut ti panagkitana. Gapu iti dayta, nagbaliw met ti pannakilangen ni Melody nga asawana. Kabayatanna, sisusuporta latta met ni Nana Diling nga inana, gapu iti kasdiay a nagbanagan ti anakna. Iti maysa a malem, kasta unay a bartek ni James a nagawid, ket kasta unay met ti pungtot ni Melody gapu iti dayta. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pangaasim koma, Melody, baket. Dinakami koma panawan kadagiti annakta. Kasanokami laengen no umadayoka? Nangruna dagiti agad-adal nga annakta. Asino pay ti mangasikaso kadakuada? Diak koma kayat nga aramiden ti kastoy, James. Nga masapul a siakon ti agsakripisio para met laeng kadagiti annakta. Saan nga umdas ti mapaspastrek ti bassit a negosiom no isu ti ikarkaritmo. Saan met nga iti kasta, baket. Huston! Uray ania pay ti ibagbagam, mapanak idiay siudad. Innak mangged. Apay, narigat kadi a maawatan dayta? Huston, nanang, tatang, agkinnaawatankayo koman. Dikay agapa, kababain kadagiti makangngeg a kaarruba. Wen met ngamin, tatang, nanang, sumardengkayo koman. Nagipulong gayam kadakayo ti apoyo, nanang. Apay kadi aya, annakko? Ania ti nagapaanyo? Agsangsangit ni Eunice nga apok nga immay idiay balaymi. Didakay kano maanawa nga agsinsinnungbat. Kasano met ngamin, nanang? Dinak palubosan ni James a mangged. Kasanokami laengen? Ania, di met adda panggedam? Apay a kunam a dinaka palubosan ti anakko? Idiay ngamin siudad ti kayatna a papanan, nanang. No mabalbalin, diak koma palubosan. Ania? Ket no nagadayo idiay siudad, asino ngay ti mangasikaso iti pamilia, Melody, balasangko? Nanang, maawatandak koma met. Para met laeng kadagiti annakmi no apay nga aramidek ti kastoy. Saan a bale. Asidegda met kadakayo. Ala, tapno saanen a dumakkel pay daytoy, palubosankan a mapan agtrabaho idiay siudad, no dayta ti kayatmo, Melody. Ania ti kunam, Pare James? Mapan agtrabaho idiay siudad ni Melody? Wen, Pare Alan. Pinalubosak lattan a nga uray agtukiad ti riknak. Ngem apay pay laeng a masapul a mapan idiay? Ti ammok ket napigsa met ti negosioyo, saan kadi? Ken maysa, dakkel met ti birokna nga agpapaay kas kahera iti maysa a groseria idiay ili. Kurang kano, pare. Isu a kayatna ti mapan agtrabaho idiay. Kasta kadi? Ala, palubosam latta ngaruden, pare. Nalabit, kurang nga agpayso ti mapaspastrek ti negosioyo para kadakayo. Wen, pare. Palubosak lattan tapno saanen a dumakkel ti ririmi a dua. Nakakaasi met a mairamraman dagiti dua nga annakmi. Wen a, pare. Umayka ngaruden. Itulodkan idiay balayyo. Umaytanto manen agpagnapagna ditoy parke inton maminsan. Agyamanak, pare, a. Saan latta a nagbaliw ti pannakilangenmo kaniak nga uray no kastoyen ti kasasaadko. Agpagayamta. Uray aniat mapaspasamak, saanto nga agbaliw dayta. Nanang, no mabalin, dika la koman pumampanaw ditoy balay. Diak koma kayat nga umadayawka kadakami. Nangruna ket kastan ti kasasaad ni Tatang. Pangngaasim koma met a, Eunice, anakko. Maawatannak koma. Masapul nga aramidek ti kastoy tapno makapagtuloykayo nga agadal. Saan nga umdas ti mapaspastrekan ti bassit a negosiotayo, gapu ta dumakdakkel met ti gastosyo. Ngem, Nanang, napigsa met ti water refilling stationtayo, a. Umdas met daydiay nga agpaay kadatayo. Ken maysa, addan trabahoyo idiay sentro. Didak la ngamin maawatan, JR. Ngem para met laeng kadakayo no apay nga aramidek ti kastoy. Isu a maawatandak koma. Palubosandak koman. Bay-anyo, apaman a makaurnongak, agawidak a dagus. Ikarik dayta. Diak la kayat a mabitin ti usarenyo nga agkabsat. Ala, palubosanyon ti inayo. Napategkayo kenkuana. Umadayo tapno makaurnong iti pagadalyo. O, JR, di met kayatmo ti nursing a kurso? Wen, Tatang, dayta ti arapaapko, sipud ubingak. Matungpal laeng dayta inton makaturposka. Isu a saysayaatem ti agadal, ha? Tapno adda gunggona ni nanangyo a nagsakripisio para kadakayo nga agkabsat. Nagturedkan nga agpasiudad, Melody? Awan pay met gayam sigurado a mastrekam idiay. Apay, impasigurado kadi ni Belo a maalaka iti kompania a pagpapaayanna idiay? Saan met ketdi, Nemia. Ngem nakunana met a dakkel ti namnamak. Gapu ta kahera met ti sigud a trabaho. Ay, unayen. Sige ngarud, friend. Agan-annadka idiay papanam. Agyamanak, friend. O, sige ngarud, a. Innak lumuganen. Addan ti bus a pagluganak. Sige, Melody. Dios ti mangtarabay kenka iti sadinoman a pakaisadsadam. Adtoy, Tatang, mangankayon. Nakalutokamin ken ni adingko. Ket dakayo ngay nga agkabsat, saankayo kadi pay a mangan? Mangankami metten a, Tatang. Aggigiddantayon nga agarmusar. Kumusta ngata itan ni nanangyo? Nasayaat met la ngata ti kasasaadna? Saan pay met ngamin nga immaw-awag sipud nagpasiudad. Wen nga agpayso, Tatang, dua a lawasen sipud nagpasiudad, ngem di man la pulos nagparikna. Urayentayo lattan a. Nalabit a makumikom laeng iti trabahona. Isu a dina payen masango ti umawag. Madanaganak ngamin, anakko. Mamin-ano met la ti umawag ngay no kayatna. Bay-anyo, Tatang. Padasekto manen nga awagan ni Nanang. Bareng makontakkon ket maammoantayo ti kasasaadna. Wen nga agpayso, Tatang. Sige ketdin, mangantayon, sakbay nga agbaaw dagiti makan. O, sige, anakko. Ken amangan no maladawkayon a mapan iti pagadalan. Kumusta ngata metten ni Melody a gayyemko? Ay, awagak man ketdi. Ni, isu met ti umaw-awag. Hello, kumustakan, Melody? Hello, Nemia. Nasayaatak met latta. Ngem saanak a naawat iti nag-applyak. Isu nga agsapsapulak pay laeng iti trabaho. Apay a dika man la umawag idiay balayyo? Madanaganda metten kenka. Mabainak ngamin. Umawagakto lattan kadakuada inton addan maipaw-itko a kuarta. Ngem rumbeng laeng nga ipakaammom kadakuada no ania ti pudno a kasasaadmo ita. Karbenganda met a maammoan gapu ta pamiliam ida. Dika madanagan, Nemia. Awagakto met la ida. O, sige ngarud, a. Kasta pay. Bye. Sige ngarud, kasta pay. Agan-annadka dita, Melody. Bye. Ay, unayen ti gayyemko. Sabalin sa metten ti nasumokna idiay siudad. Saan sa metten a panggedan ti sinapulna. Nasayaat met ta nalagipmo ti immawag kadakami, baket. Kumustakayo ditan? Pasensiakan. Mabainak ngamin nga umawag, gapu ta awan pay nabirokak idi a trabaho. Ngem ita, addan. Ken adda impaw-itko a kuartayo. Nakanagan ken ni JR. No marigatanka, agawidka laengen, baket. Saan, lakay. Kayatko Mabalinka a tulongan isu nga addaak ditoy. Ket bay-annak koma a mangaramid iti dayta. Ala ngarud, baket. Agan-annadka dita, ha? Ngem no marigatanka, agawidkan ditoy lugartayo. Manong JR, nangngegmo kadi ti imbaga itay ti maysa a mangmangan idiay kantin? Ti kadi maipapan ken ni Nanang ti ibagbagam, adingko? Wen, Manong, pudno ngata daydiay? Kasla diak mamati. Ipatpategnatayo ni Nanang. Nangruna ni Tatang. Imposible met a maaramidna ti kasdiay. Dimo pay la ibagbaga daytoy a banag ken ni Tatang, a. Ta amangan no ad-adda nga agliday. Sige, Manong. Ken maysa, saanta pay met la a sigurado no pudno wenno saan ti maipapan iti dayta a banag. Husto ka, adingko. Amangan no tsismis laeng dagiti nagsiping ti dilana ti nangngegta. Wen ngarud, a. Ala, sumrektan, Manong. Mangrugin ti sumaruno a subject-ta. Agkitatanto laengen inton malem. Agkuyogtanto nga agawid, a? Wen, Manong. Oh, adtoyen ti koleksion ita nga aldaw, James. Idulinmon tapno adda aramatenyo kadagiti annakmo. Naikissay aminen dagiti sigud a maikiskissay. 7,000 amin dayta. Agyamanak, Mang Paolo. Dakkel ti kinita ti water refilling ita nga aldaw, a. Apay, bassit kadi ti kinitana kadagiti napalpalabas a bulan? Ta apay a kasta la unay ti danag ti asawak? Saan, James. Saan pay a bimmaba iti 5,000 ti remitmi kenkuana. Ngem, kurangenna latta. Mang Paolo. Dispensarem koma, a, James. Ngem panagkunak, talaga a saan a makontento ti asawam iti mapaspastrek ti negosioyo. Bay-anyo lattan. Saan a bale, addan panggedanna idiay, ket makaipatpatulod payen. Nalabit, kayatnak laeng a tulongan. Nasayaat met ngarud a no kasta. Ay, sapay la koma ngarud, ta agtultuloy ti mayat a gasatna nga agtrabaho idiay siudad. Wen ngarud, Mang Paolo, idawdawattayo a sapay koma ta kanayon a nasalun-at ti asawak. Nangruna ket adayo kadakami a pamiliana. Manganka kadin iti armusar, anakko? Nalpasen a nangan dagiti annakmo. Saandakan a riniing ta naimas ti turogmo itay. Nanang, diak san maaklon ti kastoy a gasatko. Ne, agsangitka metten, anakko. Apay, adda kadi rikriknaem? Adda kadi nasakit, anakko? Talaga a diakon makakita, Nanang. Awanen serserbik. Dika koma agsao iti kasta, anakko. Addakami ditoy a pamiliam. Saandaka a baybay-an. Ipatpategdaka. Siak nga inam. Asikasuenka nga aginggat kabaelak. Pasensiakay la koma, Nanang. Maikawaak la ngamin unay ti kastoy a nagbanagak. Panagriknak ket agmaymaysaak. Awan kadi ti mangmangegyo a tsismis maipapan iti inayo, apo? Nga ania, Lola? Wen nga agpayso, Lola. Ania ti kayatyo a sawen? Diak koma ngamin kayat a patien. Ngem umad-adu dagiti mangibagbaga nga adda kanon sabali a kadendenna ti inayo. Saan met siguro, Lola. Saan a maaramid ni Nanang ti kasta. Bareng kasta nga agpayso, adingko. Ngem diak la ibagbaga kenka. Nakitak ni Nanang itay idiay sentro. Ania? No nakitayo, apay a saan nga agawid ditoy balayyo? Kayatko pay a penken no pudno ti atapko wenno saan. Diyo pay la dakdakamaten ti maipapan iti daytoy iti amayo. Amangan no ad-adda nga agparikut, apo. Wen, Lola. Paneknekanmi pay ken ni Manong JR no pudno met laeng ti naidanon kadatayo. Sinurotko itay ni Nanang, ket adda iggemna a bassit a bag. Nagturong idiay balay da Auntie Nemia. Ania? Ngem, apay a saan a datayo ti immuna a nagpakitaanna? Apay, saan a mailiw kadatayo? Ala, amangan no umayto met la ditoy, apok. Urayentayo laengen ti inayo. Bareng umaynakayo kitaen. Adtoy ti kapem, anakko. Agkapeka pay kabayatan ti panaglutok iti pangaldawantayo. Agyamanak, Nanang. Ay, ania gayam ti sidaen nga inlutoyo, Nanang? Tay paboritom a pinakbet a sili. Agyamanak, Nanang. Naragsakak, gapu ta paboritok ti inlutoyo. Naragsakak kunam, ngem nagliday met ta rupam. Apay, malaglagipmo kadi ti asawam? Wen, Nanang. Malagipnakami pay ngata a sangpetan a pamiliana. Saan ngata a mailiw kadagiti dua nga annakmi. Dika ngamin agpanunot iti negatibo, anakko. Amangan no makumikom laeng ti asawam, isu a saan nga umaw-awag. Sapay la koma ngarud ta kasta nga agpayso, Nanang. Kas nakunakon, dika agpanunot iti negatibo. Ikamangmo iti Apo dagiti amin a parikutmo. Naimbag nga orasmo, friend. Umayak man. Ha? Sika kadin dayta, Melody? Ay na, sumrekka. Umayka. Ay na, maragsakanak a makakita manen kenka, friend. Kastaak met, friend. Ket agyamanak, ta nadanonka ditoy balayyo ita. Ay na, rummuarak koma itayen ket gapu ta day off ko ita. Ngem, usto met a simmangpetka. Kumustakan? Naimbag man ta nalagipmo met laengen a sangpetan ti pamiliam. Kinapudnona, saanak pay a nagawid idiay balay. Nagdiretsoak ditoy balayyo. Gapu ta adda kayatko nga iyuman kenka. Ania? Ay sus, dika maawatan, friend. Ania kadi ti mapaspasamak kenka? Adda nadagsen a parikutko, friend. Ket kayatko a iyuman kenka, bareng matulongannak. Ania ngamin dayta a parikutmo? Ala, ibagam kaniak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impilit ni Melody ti nagpasiudad, nga uray saan koma a palubosan ni James. Iti sabali a bangir, nalidayan met da Eunice ken JR gapu iti ipapanaw ti inada tapno kano mapan agtrabaho. Ngem nagulbod la gayam ni Melody tapno palubosan laeng ni James. Gapu ta nasaona ken ni Nemia a gayyemna nga awan pay ti sigurado a pagtrabahuanna iti papananna. Iti panaglabas ti bulan, naklaat ni Nemia gapu ta napan ni Melody iti balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ibagam koman, Melody. Dinakon pagpanunoten. Ibagam kaniak no aniaman dayta a parikutmo. Nemia, diak inggagara. Ni, agsangitka metten. Ken agurayka man. Ania ti dimo inggagara a kunam? Idi kaaddak idiay siudad, nariknak ti talinaay iti sidong ni Bernard. Ket Dika agsangit latta a kasta. Ibagam no ania ti napasamak. Diak ammo no kasano nga ibagak daytoy iti pamiliak. Nangruna kadagiti annakko. Apay, nakirelasionka iti sabali? Nemia. Ania koma ti kayat a sawen ti panagsangitmo a kasta? Insukatmo kadin ni James iti daydiay a Bernard? Diak inggagara, friend. Isu a nagawidak, ta kayatko a kasarita ni James. Makiwinnaswasakon kenkuana. Total, saankami met a nagkasar. Ania? Ta kasta kadin ti kalakana dayta para kenka? Kasanon dagiti annakyo? Ammok a maawatandakto met laeng. Ken maysa, ammok a dinak met laengen maawat ni James. Gapu ta agdadagsenakon. Ania? Apay a kellaat nga inawisnak ditoy restaurant, Nemia? Adda kadi okasion? Awan, Alan. Ngem, adda ngamin napateg nga ibagak. Diak ngamin ammo no ania ti rumbeng nga agbalin a reaksionko iti daytoy a naammoak. Oh, ania dayta a naammoam? Amangan met no tsismis laeng dayta. Diak kayat ti mairamraman. Saan a tsismis, gapu ta pudno. Maipapan ngamin daytoy ken ni Melody. Ania ti maipapan kenkuana? Kalkalpasmi la a nagsarita itay. Amangan no nagawid itan idiay balayda. No sinurotna a ti imbalakadko kenkuana. Diak maawatan. Adda kadi parikut? Ay, dakkel ti parikutna. Gapu ta nagawid ditoy lugartayo a masikog. Ha? Sinikugan kano ti sigud a kaayan-ayatna nga adda idiay siudad. Ania? Ay, unay metten no kasta. Narigat la ngaruden ti pagdaldalanan ni James ita. Kasdiay pay ti inaramid ni Melody. Immayak ta adda kayatko a damagen. Sige, agdamagka bareng ammok ti sungbatna. Nasingedkayo nga agpagayam ken ni Melody, saan kadi? Wen, James. No kasta ngarud, ammom ti mapaspasamak ita kenkuana. Ha? Ania ti kayatmo a sawen a mapaspasamak kenkuana? Pulos a saan nga immaw-awag kadakami. Ket adda pay madamdamagko a diak magustuan. Diak kayat ti agsao, James. Nasaysayaat no ni Melody ti pagdamagam. Itedko laengen ti baro a cellphone number na. Nanang, dikay metten matagtagari. Apay, adda madi a rikriknaenyo? Awan, anakko. Ngem ti asawam, adda. Ania ti kayatyo a sawen? Paliiwem a naimbag ti tigtignay ni Melody. Ta no saanak nga agriro, agdadagsen ti asawam. Ania? Kasano koma a napasamak dayta? Ket mano met a bulan ti kaawanna ditoy lugartayo? Dandanin makatawen. Isu ngarud a kunak a paliiwem. Palutpotem ketdi no pudno ti atapko wenno saan. Ania kadi ti kunam nga ibagam, James? Pangaasim ta ibagamon. Makaturturogakon. Sipud simmangpetka a naggapu idiay siudad, sabalin ti tigtignaymo. Apay a nalamiiskan kaniak? Awanen daydi Melody nga inayatko iti napudno. Pangaasim, James. No kayatmo nga agtalinaedak kadakayo, dika lattan agsasao. Ania? Nalawag met siguron ti imbagak kenka. Dikan agsasao no kayatmo nga agtalinaedak pay kadakayo kadagiti annakta. Kayatko nga ibagam kaniak ti kinapudno. Ta ngay pilitennak. Sige. Ibagakon kenka ti pudno. Ammok a nakadlaw metten ni Nanang. Wen, pudno. Agdadagsenak. Ngem saan a sika ti ama ti in-inawek. Ania? Saanakon nga interesado no aniaman ti naidanon kenka. Ti napateg, naibagakon ti kinapudno. Ammok a dinakon maawat. Isu a sumurotakon iti ama ti sikogko. Saan, Melody. Pangaasim. Agtalinaedka koma kadakami. Ikarik, ibilangkonto a pudpudno nga anakko dayta in-inawem. Basta dinakami koma pampanawan kadagiti annakta. Ladingitek, James. Saankan nga ay-ayaten. Ket ti ama ti sikogko itan ti pudno nga ay-ayatek. Ket dinakon malapdan a sumurot kenkuana. Dika agdanag. Kasaritak dagiti annakta, sakbay a pumanawak. Nanang, pangaasim koma, dinakami panawan. Apay, saankami kadin a napateg kadakayo? Pakawanendak koma, anakko. Diak inggagara a kastoy ti pagbanagan ti amin. Ngem patienyo man wenno saan, ipatpategkayo, anakko. Dinakami koma pampanawan, Nanang. Dika kadi maasian kadakami? Nangruna ken ni Tatang. Nakakaasi gapu iti kasdiay a kasasaadna. Pakawanendak. Kas nakunakon, diak inggagara a kastoy ti pagbanagan ti pamiliatayo. Ngem daytoy ti laglagipenyo. Ipatpategkayo nga agkabsat. Dadakkelkayon. Ammok a kabaelanyon nga aywanan ti bagiyo. Agtinnulongkayo nga agkabsat. Agpinnategkayo. Ket dakayo la koman ti mangaywan iti amayo. Talaga a pinanawannakayon ni Melody, James, anakko. Di met la naasianen kadakayo. Kangrunaan kadagiti dua nga annakyo. Ania la unay aya ti nagkurkurangak iti asawak, Nanang? Apay a naaramidna kaniak ti kastoy? Awan kenka ti parikut, anakko. Adda iti asawam. Isu nga agamiriska metten. Dimon ipilit ti bagim kenkuana no talaga a saannaka a kayat. Ipaaymo lattan ti atensionmo kadagiti agad-adal pay laeng nga annakmo. Laglagipem a sika laengen ti namnamaenda. Wen, Nanang, ikarigatak. Ket tulongannak koma a mangaramid iti dayta. Namnamaem ti suportak, anakko. Ket dika koma umib-ibbet iti Apo. Kanayon koma a kiddawem ti pannarabayna kadakayo. Husto daytan, Pare James. Adun ti nainummo nga arak. Nabartekka unayen. Bayannak koma laeng, Pare Alan. Kayatko nga ipapas ti sakit ti nakemko ken ni Melody. Ita a kasapulak ti panangandingayna kaniak. Ngem apay a pinanawannak? Nagsakit, Pare Alan! Nasakit! Ania ngay ngarud, pare? Awanen ti maaramidam no talaga a saannaka a kayat. Ipamaysam lattan ti atensionmo kadagiti annakmo. Pagadalem ida tapno nasayaatto ti masakbayanda. Masaksaktanak, pare. Nagsakit ti kastoy a nangbanagan ti pamiliami. Kasla diak kabaelan a sangoen. Kasapulan nga awatem ti kinapudno, pare. Agbalinka a natibker para kadagiti annakmo. Naimbag nga orasmo, James. Kumustakayon kadagiti annakmo? Ania ti namnamaem nga isungbatko kenka, Mia? Pangaasim, dinak koma met guraen. Awan ammok iti inaramid ni Melody. Uray siak, nabiitko pay a naammoan. Masakit ti kastoy nga impalak-am ti gayyemmo kadakami. Nupay saankami pay a nagkasar, pinanunotna koma met ti marikna dagiti annakmi gapu iti kinagulibna. Apay, dimo kadi maaklon ti sikogna no bilang? Maaklonko. Ngem pinilina ti sumuroten iti nakasikog kenkuana. Isu a nasakit ti marikriknak ita. Maasianak unay kenka, James. Nakalidlidayka unay. Ngem tapno makabawiak, adda pangawisak kenka inton bigat. Ket sapay la koma ta umannugotka a sumurot kaniak. Nia? Sadino? Basta, maammoamto inton mapanta idiay. Sigurado a mabaliwan ti panirigam iti biag no mapanka idiay. Ania? Adtoy ti kapem, Tatang. Inyegankayon ditoy sirok ti kayo a pagtugtugawanyo. Gapu ta ammok a kayatyo ti agkape. Agyamanak, Eunice, anakko. Apay a kasla nalidayka? Adda kadi parikutmo? Tatang, talaga kadi a marakraken ti pamiliatayo? Saannakami kadin nga ipatpateg ni Nanang? Anak, awan ina a saan a mangipatpateg iti anakna. Kiddawek kadakayo nga agkabsat a diyo koma gurguraen ti inayo. Awatenyo lattan ti situasion. Idawdawattayo laengen. Sapay la koma ta makaamiristo met laeng ni nanangyo ket agsubli kadatayo. Sapay la koma ta kasta. Ngem panagkunak, saanen a mapasamak ti kasta. Dika koma agsao iti kasta, anakko. Dimo pukawen ti namnamam. Pasensiakayo la koman, Tatang. Masaksakitanak la ngamin gapu kadagiti a mapaspasamak. Ngem ikarik kadakayo, tun-oyek ti arapaapko. Isagutkonto kadakayo ti balligik. Agyamanak iti kasta a kapanunotam, anakko. Bay-am, ikarigatak ti mangpaadal kadakayo agingga't kabaelak. Tatang, nangngegko ti saritaanyo itay ken ni Eunice. Ti kadi maipapan iti inayo? Pasensiakayon, Tatang. Ngem nasakit ti nakemko ken ni Nanang. Panagriknak ita, ket saannakamin nga ipatpateg nga agkabsat. Kas ti naibagak iti kabsatmo, dimo koma gurguraen ni nanangmo. Uray kasdiay ti inaramidna, isunto latta ti inayo. Saanen a mabaliwan dayta, anak. Ammok dayta, Tatang. Nasakit la ngamin para kaniak. Naglaka kenkuana ti panangisukatna kadatayo. Barokan, anakko. Ammok a saankon a mailimed kenka dagiti pudno a mapaspasamak. Ket ti makunak, agtitinnulongtay lattan. Kayatko a makalpaskayo ti panagadalyo ken ni Eunice. Ket uray kastoy ti nagbanagan ti pamiliatayo, ikarigatak ti mangisagad iti panagadalyo, annakko. Wen, Tatang, ikarik met kadakayo. Ikarigatak ti makalpas iti panagadalko tapno matungpal ti arapaapyo para kaniak. Addaka la gayam ditoy sirok ti kayo ditoy arubayan, anakko. Itayka pay a sapsapulen. Apay kadi, Nanang? Adda masapulyo? Ayabanka koma ngarud nga agmerienda. Naglutoak ngamin iti paboritom a merienda. Madamdamaakton a mangan, Nanang. Saanak pay met a mabisin. Ay, nakalidlidayka manen, anakko. Apay, agingga kadi ita ket dimo pay la naiwaksi ti inaramid kenka ni Melody? Nasakit ngamin, Nanang. Saan a bali koma no saanko nga inayat iti napudno. Nalaka la koma a lipatek. Maawatak ti riknam, anakko. Ngem pangngaasim ta dika koma met agpulkok latta a kasta. Mabaybay-am payen ta bagim. Kasta met ti negosiom a pangal-alaam iti pagbiagyo kadagiti annakmo. Diak met ngamin maliklikan ti agpanunot, Nanang. Maladingitanak unay iti kastoy a nagbanagan ti pamiliami. Patibkerem koma ti pakinakemmo, anakko. Addanto latta met napintas a pagbanagan ti biagyo nga agaama. Agyamanak, Nanang. Agyamanak iti kanayonyo a panangpatpatibker iti riknak. Pagrebbengak dayta kas inam, anakko. Addaak laeng ditoy a mangipatpateg kenka. Naimbag nga aldawmo, James. Ania ngay, nakasaganaka kadin iti kunak a pangipanak kenka? Nemia, sadino kadi ti papananta? Siguradoka a mabaliwan ti kasasaadko gapu iti ibagbagam a papananta? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagawid ni Melody iti lugarda nga agdadagsen, ket nadlaw dayta ni Nana Diling. Kinasarita ngarud ni Nana Diling ni James, ket imbagana ti nadlawna. Kinasarita ngarud met ni James ni Melody, ket inaklon met ni Melody ti kinapudno. Nagdesision ni Melody a panawanna dagiti agaama. Gapu iti dayta, kasta unay a liday ti narikna dagiti agaama. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wen, James, maipasiguradok dayta kenka. Isu nga agrubbuatkan. No kayatmo, agpakuyogta pay a ken ni Alan. Saan a bale, awan trabahoda ita. Uray saanen, mabiit la ngarud ta innak agpelles. Urayennakon ditoy salas. Diak la impagarup, Nemia. Ditoy gayam training center dagiti agmasmasahe ti immayanta. Ket na-endorse-nak payen. Apay? Dimo kayat? Dimo kadi kayat ti agyan ditoy? Saan met a kasta. Nasdaawak laeng. Nagadu met gayam dagiti kapadak iti kasasaad ditoy. Ket agyamanak iti panangyegmo kaniak ditoy, a. Awan aniamanna, James. Ket ania ngay ti planom ita? Agawidak pay. Isaganak dagiti amin a kasapulak ken kasaritak dagiti annakko. Kayatko met ti makasursuro nga agmasahe tapno adda nayon ti busbusen dagiti annakko no bilang ta makatrabahoakton kas masahista. Siguradokayo kadi iti dayta a desisionyo, Tatang? Kabaelanyo kadi ti agmaymaysa idiay siudad? Wen nga agpayso, Tatang. Amangan met no marigatankayo no mapankayo idiay. Saan, annakko. Para kadakayo no apay a kayatko ti mapan agtraining agmasahe. Saan a bale, adda met ni lolayo a kadkaduayo ditoy balay kabayatan nga awanak. Awan parikut iti dayta, anakko. Diak baybay-an dagiti appokok. Ngem husto ti kuna ni JR. Kabaelam ngata ti agmaymaysa idiay siudad no bilang? Awan mangasikaso idiay kadagiti kasapulam. Didak pagdanagan, Nanang. Karaman dayta iti trainingmi. Isu a masurokto dagiti rumbeng nga aramidek. Nangruna ti mangasikaso kadagiti kasapulak. Ala, agan-annatka ngarud idiay, anakko. Dimo liwayan ti kumamang iti Apo. Agyamanak unay, Nanang. Diosko, agyamanak kadagiti adu a tulongmo kadakami. Nagraduaren dagiti annakko babaen kadagiti paraburmo. Tatang, adtoy ti meriendayo. Inyegankayon ditoy salas tapno makapangankayon. Makumikomkayo met ngamin nga agrev-review kadagiti lecture iti panagmasahe. Idinto ta nalpasyo metten ti panagtrainingyo. Agyamanak iti merienda, anakko. Ammom, masapul latta nga agtultuloy ti panagsurok nga uray nalpasen ti trainingko tapno diak malipatan. Wen met ketdi a, Tatang. Ngem saanen a masapul nga agtrabahokayo. Agpadakamin ken ni Manong JR nga adda natalged a panggedanna. Bay-andak laeng, annakko. Napigsaak pay. Isu nga agtrabahoak pay. Sige, adda kadakayo dayta, Tatang. Basta diyo abusuen ti bagiyo, a. Gapu ta addakami met a mangtulong kadakayo no ania man ti kasapulanyo. Wen, Eunice, anakko. Dika agdanag. Diyo kadi mapan sarungkaran ti inayo idiay siudad? Nabayagen daydi naudi nga isasarungkarda ditoy balay a kaduana dagiti kakabsatyo. Mapankaminto lattan inton adda wayami, Tatang. Makumikomkami pay ngamin ita ken ni Manong JR. Ken maysa, no talaga a kayatnakami a makita ni Nanang, di isu koman ti umay ditoy balay. Wen met ketdi a. Ngem ulitek ti kanayon nga ibagbagak kadakayo nga agkabsat, Eunice. Diyo gurguraen ti inayo. Gapu ta inayonto latta ni Melody. Adda ita, Pare Alan. Nalpasen ti panangmasahek kenka. Agyamanak a, Pare James. Ay na, nakagin-awaak manen gapu iti panangmasahem kaniak. Awan aniamanna, pare. Bassit laeng dayta maikumpara iti adu a tulongmo iti pamiliak. Inaramidko laeng ti rumbeng, pare. Adtoyen ti bayadko. Inton madamdaman ti panangitulodko kenka, mangaldawta pay ditoy balay. Gapu ta nagluto ni baket iti espesyal a masida. Ay, wen a, Pare Alan. Diak atrasan ti grasia. Unayen, James, anakko. Kasta unay manen nga isemmo. Kalpasan a naibabam ti awagmo dita cellphone-mo. Adda kadi diak ammo? Ay, addakayo met gayam ita asideg, Nanang. Kitkitaennak met gayam. Naimbag man ta nadlawyo dayta, Lola. Ammoyo kadi? Addan baro a love life ni Tatang. Ha? Ania, nadlawmo gayam dayta, anakko? Apay, kaguranak kadi no bilang ta agayatakon iti sabali? Saandakayo a kagura, Tatang. Karbenganyo dayta. Ngem sapay la koma, ta yam-ammoyonto met kadakami ti nobiayo, tapno makitami met, Tatang. Dika madanagan, anakko. Awisekto ditoy balay ni Rowena tapno maam-ammoyo. Sige, Tatang. Urayenmi ti panangyam-ammoyo kadakami ken ni Auntie Rowena. Kumustakan, James? Mabalin kadi a sarungkarak dagiti annakta? Sige, sumrekka. Apag-isu, adda ita dagiti annakta. Gapu ta awan serrekda kadagiti trabahoda. Agyamanak, James. Mabiit laeng, innak ayaban dagiti ubbing. Kasla kaano laeng idi pinanawankayo. Ket sapay koma ta mapakawannak gapu iti kasdiay nga inaramidko kenka, James. Ita, agbabbabawiak gapu ta saan a nasayaat ti linnangenmi ken ni Bernard. Nagdakes met gayam ti ugalina. Melody, ibagak kenka, naawatkon ti kasdiay a nagbanagan ti relasionta. O sige, panawanka pay ditoy salas, ta innak ibaga kada JR ken Eunice nga addaka. Sige, urayek dagiti annakta ditoy salas. Kailiwko idan a makita ken maarako. Adtoy ti merienda, Nanang. Mangankayo kabayatan ti panagsasaritatayo. Wen nga agpayso, Nanang. Agyamanak, anakko. Eunice, kumustakan, anakko? Kailiwkayo nga agkabsat. Pasensiakayon. Gapu ta ita laeng a nakasarungkarak kadakayo. Narigat ngamin ti adda a panagbiagmi. Isu nga. Apay nga agsangitkayo, Nanang? Saan kadi a nasayaat ti kasasaadyo iti sidong ti nangisukatanyo kadakami? JR, anakko. Manong, aniaka kadi? Amangan no agunget ni Tatang no mangngegna ti kasta nga ibagbagam. Pasensiakayo, Nanang. Saan a rumbeng ti kasdiay nga imbagak. Maawatak ti riknam, anakko. Kadaklonak a basolko no apay a nagsisinatayo. Sapay la koma ta mapakawandak. Nangruna kenka, JR, anakko. Pasensiakayon no immasidegak kadakayo. Diak ngamin kayat nga agpipinnasakitkayo. JR, kinasaritakan maipapan iti daytoy, saan kadi? Sorry, Tatang. Nailuyosak la iti emosionko. Pakawanendak, Nanang. Nalagipko la ngamin ti rigatmi idi pinanawandakami. Pakawanendak met, Nanang. Nupay kanayon nga ibaga ni Tatang a saan koma nga agsaksakit ti nakemmi kadakayo. Ngem, makariknakami met latta iti kasta. Dikay agdanag. Dakkel latta ti respetomi kadakayo. Ipatpategdakayo latta. Gapu ta dakayo latta ti inami, Nanang. Agyamanak, anakko. Adda pay ti abaga ni Melody a pimmanaw, anakko. Apay, dina maawatan dagiti annakyo? Nasaktan la siguro ni Melody gapu iti nasao dagiti annakmi kenkuana. Ngem ketdi, nagkiddaw met laeng ti pammakawan dagiti agkabsat iti inada. Uray kasdiay ti inaramid kaniak ni Melody, diak met kayat nga agsakit ti nakemda kenkuana, Nanang. Inada latta nga uray ania pay ti napasamak. Wen, anakko. Ket awan met siguron ti makuna ni Melody. Gapu ta dimo inyadayo dagiti annakyo kenkuana, nga uray pinanawannakayo idi tiempo ti rigatyo. Gapu ta kasta ti rumbeng, Nanang. Diak ngamin kayat nga adda sakit ti nakem dagiti annakko iti inada. Ala, imasahenak man manen, Pare James. Ta ne, nasakit ti bagbagik gapu iti kaadu dagiti trabahok. Ket wen a, Pare Alan. Nasayaat met addaka tapno adda customer-ko. Ay, ket wen a. Wen gayam. Kaano ngay nga am-ammom kadakami ti nobiam? Madanonto latta, pare. O, ala ketdin. Sumrekkan dita massage room tapno masahienkan. Sige man laengen, pare. Ngem ne, dimo ibaybayag a ti panangyam-ammom kadakami iti nobiam. Dika madanagan, pare. Mabiiten ti panangyam-ammok ken ni Rowena kadakayo. Naimbag man ta nakapasiarka ditoy lugarmi, James. Kunak no dimo ipaypayso ti mangsarungkar kaniak. Kunak no iti lattan cellphone ti pakangkangngegak iti bosesmo. Inkarik kenka nga umayak ditoy lugaryo, Rowena. Isu nga addaak ita. Ket no mabalin, sika met ti awisek nga umay idiay Ilocos. Mabalin? Awan parikut iti dayta, James. Sumarungkarakto met idiay lugaryo. Agyamanak, Rowena. Kayatdaka ngamin a makita dagiti gagayyem ken kakabagiak. Ken maysa, kayatka a yam-ammo kadagiti annakko. Ngem, kayatdak kadi met laeng a para kenka? Amangan no saan. Nasingpet dagiti annakko. Isu a patiek a maawatanda ti relasionta. Oh, umayka, Rowena. Daytoy ti balaymi. Ala, James. Agnerbiosak metten. Awan rumbeng a pagdanagam. Mabiit laeng a. Ayabak da Nanang. Kasta met dagiti annakko. Nanang! Eunice! JR, addakami! Umaykayo! Nay, adda met kakuyogmo a nagawid, anakko. Isu kadin dayta ni Rowena? Wen, Nanang, isu. Agpadakami a saan a makakita. Ti la nagdumaanmi, ket adda pay bassit makitana. Saan a kas kaniak a namimpinsanen a naiddep ti panagkitak. Kasta kadi, anakko. Naragsakak a makaam-ammo kenka, balasangko. Kastaak met, Nana. Ala, mabiit laeng a mangisaganaak iti pagsasanguantayo. Nay, Eunice, apok, addaka met gayamen dita. Kitkitaem met lattan ni Rowena. Lola, dayta kadi a babai ti nangisukatan ni Tatang ken ni Nanang? Masiguradona kadi a dinanto lukuen ni Tatang? Apay metten a kasta ti ibagbagam, apok? Kontraka kadi iti relasionda ken ni tatangmo? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simmarungkar ni Melody kadagiti annakna gapu ta kailiwna met idan a makita. Nalagip dagiti agkabsat ti rigatda idi pinanawan ida ni Melody. Immasideg ni James gapu ta amangan no makaisawang dagiti agkabsat iti makapasakit ken ni Melody. Iti sabali a bangir, inawis ni James ni Rowena a sumarungkar iti balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay, Eunice, apok, kitkitaem met lattan ni Antim a Rowena. Umaykan, umasidegkan kenkuana. Apay, Lola? Dayta kadin ti nangisukatan ni Tatang ken ni Nanang? Apay, masiguradona ngata a dinanto pasakitan ni Tatang? Pangaasim koma, anakko. Bay-am a paneknekak nga awan madi a pinsar ni Antim a Rowena kaniak. Pasensiakayon. Agawidak laengen. Diak kayat a siak ti makagapu iti diyo pagkikinnaawatan. Saanka a pumanaw, Auntie. Bisitadaka. Isu a sangailiandaka met. Nalabit, naklaat laeng ti kabsatko, isu a kasdiay ti kunana. Baybay-anyo pay laeng. Ngem masiguradok, saan a kontra ti kabsatko iti relasionyo ken ni Tatang, Auntie Rowena. Sapay koma ngarud ta kasta. Diak kayat a siak ti makagapu ti diyo pagkikinnaawatan. Dika agdanag, Rowena. Nalabit, naklaat laeng ti anakko. Isu a kasdiay ti impakitana. James, nakalutoakon. Inka ayabanen dagiti annakmo, ta mangaldawtayon. Sikan ti mapan mangayab kadakuada. Tapno mayasidegmo ti bagim kadagiti annakko. Mabainak met ngarud. Sikan a ti mapan mangayab kadakuada. Ta amangan no dida umay no siak ti mapan. Ay na, aniaka la ketdin aya. Ala, umayka. Duata a mapan mangayab kadakuada. Wow! Paboritok ti naluto a masida, a. Talaga, Eunice? Sige ngarud. Agtugawkan, ta ramanam man ti lutok. Sapay la koma ta magustuanyo. Talaga? Dakayo ti nangluto iti daytoy, Auntie? Wen, Eunice, anakko. Isu a mangankan, ket ramanam ti luto ni Antim no naimas. Siak man laengen ti agtugaw ken mangraman iti luto ni Auntie. Saan sa met a mabisin ni adingko. Sika a talaga, Manong JR. Ala, Agtugawkayo ngaruden. Sapay la koma ta magustuanyo ti lutok a simple. Talaga met a, Pare James. Agdendennakayo gayamen ken ni Rowena. Isu met la gayam a blooming ka. Nagasatak ngarud, pare. Gapu ta inayatnak ni Rowena iti napudno. Ikasarkonto met laeng, ngem agurnongkami pay tapno adda nawadwad a mausar. Ket wen a, ti napateg, ket agkinkinnaawatan, ken agpimpinnategkayo. Awan gayam, kasano ni Melody? Ammona kadin ti maipapan ken ni Rowena? Saanen a masapul a maammoanna, pare. Saan a bale, naragsak metten iti sidong ni Bernard. Di met nadakamatmo idi kaniak a saan a nasayaat ti relasionda gapu ta dangdangranna ni Melody. Wen, ngem saanen a mabaliwan ti situasion, pare. Addan sabali nga ay-ayatek. Sabagay, ngem nasaysayaat met laeng no agsaritakayo ken ni Melody. O, sige, pare. Kasaritakto inton sumarungkar manen idiay balay. Nasayaat ta nadanonka ditoy balayyo, James. Wen a ta day off ko met ita. Naimbag man ta nakalagipka nga immay ditoy balay, Nemia. Ket, kumustaka metten? Kastoy, mayat latta met. Sika ngay, kumusta? Nadamagko met nga addan baro a love life mo. Asino ngay? Mabalin nga iyam-ammomto met kaniak tapno makitak met. Awan parikut iti dayta. Talaga a yam-ammok kadakayo ni Rowena gapu ta agasawakaminton. Ania? Kayatmo a sawen? Wen, Nemia. Kasta ti planok. Ngem sakbayna, agurnongkami pay a nga umuna. Kasta gayam. Sayang, sapay adda imbaga ni Melody kaniak. Ania ti imbagana? Pangngaasim man ti ibagam kaniak. Naklaatak iti dayta nga imbagam, Nemia. Diak ninamnama a kayat pay ni Melody ti makisinnublian kaniak. Wen a, gapu ta addan ni Rowena. Ngem no awan koma, nalabit a kayatmo met laeng a sublian ni Melody. Laglagipem nga isu ti ina dagiti annakmo, James. Saanen a maisubli ti napalabas, gapu ta adun dagiti napaspasamak. Sapay koma ta maawatannak, Nemia. Kayatko la a mabukel met laeng ti pamiliayo, no mabalin. Naimbag nga orasmo, kabsat. Sika ni Rowena, saan kadi? Wen, kabsat. Apay kadi? Adda kadi kasapulam kaniak? Ken sinoka kadi? Siak ni Melody. Siak ti asawa ni James. Asawa ni James? Wen, Rowena. Uray dinak inkasar ni James, siak latta ti ina dagiti annakna. Isu a dakami ti rumbeng nga agtipon. Isu a pangngaasim, adaywam ti asawak. Dimo koma panunoten dagiti imbaga kenka ni Melody, Rowena. Ay-ayatenka. Isu a dinak ad-adaywan. Ngem, husto ti kunana. Isu ti ina dagiti annakyo. Isu a dakayo kano ti rumbeng nga agtipon. Diakon ay-ayaten ni Melody. Sika itan ti linaon toy pusok. Sika ti nangted lawag kaniak idi panawen ti bagyo iti biagko. James, diak kayat nga adda masaktan gapu kaniak. Isu a nasaysayaat laengen nga aglinipattan. Subliam ni Melody, gapu ta isu ti ina dagiti annakmo. Ania? Saan. Diak maaramid dayta, gapu ta sikan ti ay-ayatek. Ania kadi ti parikut, pare? Apay nga agbarbartekka manen? Adu unayen ti nainummo. Agurak ni Melody, pare. Kalpasan ti panangpanawna idi kadakami kadagiti annakko, nga uray nagpakpakaasiak, Saanna a nangikaskaso. Ita, kayatna ti agsubli. Ania? Dayta la gayam. Ket awan met maaramidanna no dimon kayat, pare. Isu a saan a rumbeng nga agbartekka. Awanen, pare. Nakiwinnaswasen kaniak ni Rowena gapu ta kinasarita ni Melody. Nasakit. Ay-ayatek ni Rowena. Kayatko nga ikasar. Ngem kasano pay a mapasamak dayta? Dimo koma kunaen a makibibiangak kadakayo ken ni James, Rowena. Ania kadi ti kayatmo nga ibaga? Naammoak ngamin a nakiwinnaswaska kenkuana. Pudno dayta. Gapu ta husto met ni Melody. Isuda ken ni James ti rumbeng nga agtipon. Gapu ta adda dagiti annakda. Ngem adun dagiti napaspasamak, Rowena. Narigaten a mapasamak dayta ibagbagam. Ken maysa, sika itan ti ay-ayaten ni James. Sigurado la ketdi nga agliday manen no talaga a makiwinnaswaskan kenkuana. Malipatannakto met laeng ni James. Diak la ngamin kayat a siak ti agbalin a tubeng iti pannakabukel manen ti pamiliada. Kunaentan nga adda puntom dita, ngem napukawen ti panagayat ni James ken ni Melody. Gapu met laeng iti pananggulib-idi ni Melody kenkuana. Alan. Dimo koma met pasakitan ti gayyemko. Ita kadi pay ta nakalipaten? Nalipatannan ti saem nga impaay ni Melody kenkuana. Ken naawatnan ti amin, ket ammok a gapu kenka, isu a daras nakalipat ti gayyemko. Diak ammo, Alan. Ngem aklonek. Ay-ayatek iti napudno ni James. Ngem rumbeng nga amirisek a naimbag no ania ti maiparbeng nga aramidek. Ania kadin daytoy nga ar-aramidem, Melody? Apay a napanmo kinasarita ni Rowena ket imbagam a makiwinnaswas ken ni James? Kayatko laeng a mabukel manen ti pamiliami, Nemia. Apay, dakes kadi? Ket, apay, pinanawam kadin ni Bernard? Apay a kayatmon ti makisinnublian ken ni James? Saan pay. Ngem aramidekto dayta, inton sinaanen ni James daydiay a babai. Adayo met laeng a napinpintasak ngem daydiay a babai. Friend, daytoy laeng ti maibagak. Sinayangmo ti panawen para kadakayo ken ni James. Bumawika laengen kadagiti annakmo. Sulnitam ti nagkurangam kadakuada, ita ta napigsaka pay. Pangngaasim koma met, anakko. Labanam no ania ti madi a marikriknam. Naglabasamon ti kasta. Nabaelam met idi, saan kadi? Hustokayo, nanang. Nabaelak idi a gundaway. Gapu ta adda ni Rowena a nangan-andingay kaniak malaksid kadakayo. Ngem awanen, agkiwinnaswasen kaniak gapu ken ni Melody. Apay, ania ti inaramid ni Melody? Kinasaritana ni Rowena. Imbagana a dakami kano ti rumbeng nga agtipon gapu ta adda dagiti annakmi. Anian ni Melody? Kasla nalipatanna metten ti inaramidna kenka idi, ti pananggulibna kenka. Napakawanko koman gapu iti kinagulibna. Ngem gapu iti daytoy nga inaramidna ita, nagsubli ti gurak kenkuana, nanang. Anakko. Patiek a saanen nga agsubli ni Rowena. Isu nga awan met ngaruden serbi ti biag kaniak. Immaykami, ta adda napateg nga ibagami, Auntie. Ania dayta? Kasaritadak kadi met a kas iti inayo? Dikay madanagan. Nakiwinnaswasakon ken ni James nga uray nasakit met para kaniak. Husto met ngamin ti kuna ti inayo. Isuda ti rumbeng nga agtipon. Auntie Rowena, pudno nga isu ti inami. Ket kas anak, kayatmi koma met a mabukel ti pamiliami. Ngem ammomi a saanen a mapasamak dayta. Husto ti kabsatko. Adun dagiti napaspasamak. Ken maysa, ammomi a sika itan ti ay-ayaten ni Tatang. Ania? Immaykami ken ni Eunice, nga uray makumikomkami iti trabahomi, gapu ta madanagankami iti mapaspasamak ken ni Tatang. Ania ti mapaspasamak ita kenkuana? Ti nasayaat, sumurotkayo laengen kadakami idiay balay, Auntie. Agsaritakayo a naimbag ken ni Tatang. Ngem nakiwinnaswasakon kenkuana. Awanento rumbeng a pagsaritaanmi pay. Ngem ammok, ay-ayatenyo pay laeng ni Tatang. Isu nga umaykayon tapno makapagsaritakayo a naimbag ken ni Tatang. James, addaakon. Agsubliakon ditoy balay. Sulnitak amin a nagkurangak kadakayo kadagiti annakta. Dinak rakupen. Dumngegka iti ibagak. Sige, dumngegak iti aniaman a kayatmo nga ibaga. Saannak a ginargari ni Rowena. Nagrusing ti pudno nga ayat ditoy pusok. Ket ti sigud a napudno a panagayatko kenka, napukawen. Saankan nga ay-ayaten, Melody. Agawidkayon kadagiti annakmo iti ayan ti amada. Ania? Saan! Uray ania ti ibagbagam, saankami a pumanaw kadagiti annakko ditoy balay. Agyankami ditoy gapu ta agtiponta manen. Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Husto ti nangngegmo, James. Saankami a pumanaw kadagiti annakko gapu ta agtiponta met laeng. Buklenta ketdin ti pamiliatayo. Umanugotakon a paikasar kenka. Ladingitek, Melody. Ngem panagkunak, naladawen dayta para kadata. Saankan nga ay-ayaten, gapu ta ni Rowena itan ti adda iti pusok. Saan a bale, ta saanta met a nagkasar. Isu a nawayakayo met a makapagkasar ken ni Bernard nga ama dagiti annakmo. Ania? Apay a saanka a mapan dita balay, Nemia, balasangko? Agsirsiripka met lattan ditoy saan unay nga adayo. Mabainak, Nana. Kinapudnona, siak ti mabain gapu iti kasdiay nga inaramid ni Melody. Insangpetna ketdin dagiti dua nga annakna iti sabali a lalaki ditoy balayyo. Bay-am laeng, balasangko. Ni James ti agdesision iti rumbeng a maaramid. Kitaenyo, Nana. Simreken da Melody iti balayyo. Nagkinnaawatandan sa metten ken ni James. Imposible dayta, balasangko. Ala, umayka. Inta kitaen no aniaman ti mapaspasamak. Sige ngarud, Nana Diling. Inta kitaen no ania ti mapaspasamak kadakuada. Ay na, ania kadin ti ar-aramiden ni Melody, Alan? Ideldalna metten ti bagina ken ni James. Idinto ta saan la ngaruden a kayat ni James. Nalabit a kayatna met a mabukel ti pamiliada a, Tata. Ay, ngem naladawen ti amin. Saanen nga ay-ayaten ni James ni Melody. Gapu ta naibaw-ingen ken ni Rowena ti riknana. Wen ngarud, Tata, ngem baybay-antayo lattan a ni James ti agdesision maipapan iti dayta. Kuyogendak man ketdi, Tata. Intayo sarungkaran ti water refilling station da James. Ay, ket wen a, ala umayka, barok. Tapno makitam ti dakkel a nagbaliwanna. Ay na, asinsadon, sipud naaddaan iti trabaho dagiti agkabsat. Nabayag nga agpayson a diak nagpaspasiar idiay, Tata. Nanang, ania kadin ti ar-aramidenyo? Apay nga inyawidyo ditoy dagiti kakabsatko? Kabaelanyo kadi ti makikadua kada Tatang ken Auntie Rowena? Eunice, JR, siak ti rumbeng nga ikasar ni tatangyo, gapu ta addakayo nga annakmi. Apay nga ita laeng a napanunotyo dayta, Nanang? Ita la ngamin a naamirisko a ni gayam tatangmo ti talaga nga ay-ayatek. Dakes kadi no kayatko a mabukel manen ti pamiliatayo? Kinapudnona, kayatmi met a mapasamak koma dayta, Nanang. Ngem narigaten, gapu ta nagadun dagiti napaspasamak iti kallabes. Addan ni Auntie Rowena iti biag ni Tatang. Kasta met nga addan ni Uncle Bernard iti biagmo. Melody, dimon ipilit ti bagim ken ni James. Ania ngarud, sabali itan ti ay-ayatenna. Naladawen ti pannakaamirisko, Nemia. No diak koma ginuliban idi ni James, adayo koma siguro a nagsisinakami. Nalabit, talaga a kastoy ti mapasamak, Melody. Dimo pabasolen unay ti bagim kadagiti napaspasamak. Urnosem laengen ti pannakilangenmo ken ni Bernard. Kaasi met dagiti dua nga annakmo no mayadayoda iti amada. Husto ka, Nemia. Kasta laengen ti aramidek. Saankon nga ipilit ti bagik. Gapu ta siak met laeng ti akinbasol no apay a nagbaw-ing ni James iti sabali a babai. Ala, nalpasen ti amin. Mangrugikayo ketdi manen, ket sanguenyo ti kinapudno. Kinapudno a saankayon a mabalin nga agtipon ken ni James. Natulagen ti kasarta, James. Siguradoka kadin a siak ti kayatmo nga ikallaysa? Ania? Nabayagen nga agdendennata, Rowena. Lima payen ti tawen ti anakta. Apay ketdin ngay a saanak a sigurado? Ket mabalin met nga agbaliw dayta, nga uray nabayagen nga agdendennata. Malagipmo ti napasamak kadakayo ken ni Melody? Ania? Sabali ti situasion idi ken ita. Isu a dika nagpanunot iti negatibo. Umayka man ketdi ta arakupenka. Ay-ayatenka unay, Rowena. Ay-ayatenka met unay, James. Ket agyamanak met iti panagayatmo kaniak. Naimbag nga orasyo, James, Rowena. Mabalin kadi a kasaritakayo a dua? Natalnan ti biagmi ken ni Rowena. Naragsakkami. No dagiti annakta ti gagaram, awanda ditoy. Addada iti sabali a lugar nga agtrabtrabaho. Ammok dayta, James. Adda komunikasionmi, gapu ta pasaraikkandak met iti kuarta. Ngem saan a dayta ti immayak ditoy balayyo nga agassawa. Ania ngarud ti gagaram? Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka, James. Siak ti makagapu no apay a narakrak ti sigud a relasionta. Ngem naawatkon dayta. Ket sapay la koma ta agbalintayo nga agpapagayam iti laksid ti kasdiay a napasamak. No siak, mabalin latta nga agpapagayamtayo. Sapay koma ta napudnoka iti dayta nga imbagam. Wen, Rowena, ket paneknekak dayta. Husto ti kuna ni Rowena, Melody. O sige, manipud ita, agpapagayamtayon. Sigurado, maragsakan la ketdi dagiti annakta no maammoanda a naurnostayon a tallo. Wen, James, naamirisko ngamin a saanen a masapul nga agsinnublianta tapno mailintegko dagiti biddut a naaramidak. Ket agyamanak gapu ta pinakawandak. Sige laeng, mangantayon. Sapay koma ta magustuanyo dagiti insaganak a makan. Dayta ti sagana ni Jenny ta agkasangay ita nga aldaw. Wen nga agpayso, Eunice, JR. Ket agyamankami ta immaykayo tapno danggayandakami a mangselebrar iti maikalima a panagkasangay ti kabsatyo. Wen met a, Tatang, Auntie Rowena, ipatpategmi met ni Jenny nga adingmi. Husto ti imbaga ni Eunice. Isu a no adda masapulyo, dikay koma bumdeng a mangibaga kadakami. Agyamankami no kasta, annakko. Kumustakayon nga agasawa, James, anakko? Awan kadi met laeng ti parikutyo? Nasayaatkami latta, nanang. Naragsakkami. Ket no adda man parikut no dadduma, gagangay laengen dagita. Ti napateg, agdanggaykami a mangsulbar iti asawak. Kasta ti rumbeng, anakko. Ngem dakami ketdi ti rumbeng nga agdamag, nanang. Kumustakayon? Kumusta ti riknayo? Maul-ulawkayo kadi pay laeng? Mayaten ti riknak, anakko. Didak pakadanagan. Ken maysa, no bilang ti ipulangkon ti binulodko a biag, naragsakakon, gapu ta nakitak ti panagkakappiayo kada Melody. Dikay agsao iti kasta, nanang. Kayatdakayo pay a makadua iti mabayag. Ipatpategnakayo ni Jenny nga apokoyo. Wen met ngamin, nanang. Dikay koma agsao iti kasta. Saanmi pay a kayat nga agsisinatayo. Adtoy, nanang, inyagankayo kadagiti mulami a natnaten ken prutas. Kanenyo dagitoy tapno pumigsakayo pay. Sika kadi dayta, Melody, balasangko? Wen, nanang, siak daytoy. Apay, saandakon a mailasin? Dispensarem koma, balasangko. Diak ngamin unayen makaipasir. Kasta kadi, nanang. Isu met la gayam a kitkitaendak lattan itay sumrekak. Wen ngarud, naimbag man ta nalagipnak nga immay sinarungkaran. Nadamagko ngamin a nakapsutkayon, nanang. Isu nga immayak. Ken, alaek metten daytoy a gundaway tapno agkiddawak iti pammakawan gapu iti inaramidko ken ni James iti kallab-es. Talaga a dakkelen ti nagbaliwam, balasangko. Ket ala, pakawanenka gapu ta naragsak metten ti biag ti anakko iti sidong ti nagbalin nga asawana. Nagsayaaten ti kastoy a biagmo ita, Melody. Papasiapasiarka laengen ditoy mall. Saan met, Nemia. Adda la ngamin immayko ginatang ditoy, isu nga addaak. Nairana met a nakitaka. Dika man. Ken no inlibrenak pay ngarud iti merienda. Bassit laeng dayta, friend. Madlaw a naragsakkan a, gapu ta nalawagen ti rupam. Husto ka, friend. Naragsakak, gapu ta nasayaat itan ti pannakilangen kaniak ni Bernard. Ken agpapagayamkami payen kada Rowena. Ay na, nagsayaaten a damag dayta, Melody. Kasta a, napimpintas met laeng ti agbiag no nalag-an ti barukongmo. Tay awan im-impenem a sakit ti nakem iti padam a tao. Husto ka, Nemia. Ala, inta ngaruden. Agawidtan, gapu ta nagatangko metten ti kayatko a gatangen ditoy mall a T-shirt para iti asawak. Naimbag man ta nakaawidkayo manen nga agkabsat. Kailiwdakayo ngaminen. Uray dakami met a, Tatang. Kailiwmi metten a makita ti kabsatmi. Wen, Tatang. Ken adda napateg nga ibagami. Ania dayta? Ibagayo laeng a. Apay, makiasawakayo kadin? Saan pay, Tatang. Ngem kayatmi a sorpresaen ni Nanang inton kasangayna. Tapno makabawikami met a. Okay laeng kadi kadakayo, Tatang? Apay ketdin a saan? Aramidenyo ti ammoyo a nasayaat. Ket awan dakesna no sagutanyo met ti inayo. Agyamankami ta maawatanyo, Tatang. Ala, agsaganakayo ngarud. Sorpresaentayo ni Nanang inton kasangayna. Awan parikut iti dayta, annakko. makapasuron met ni Bernard. Kunana nga ipasiarna dagiti annakmi ita a kasangayko. Ngem, adda met gayam napananda. Ay, masuronak a talaga. Ay. Ha? Hello? Ania? Ni, apay nga addada dita? Sige ngarud. Umayak dita ita met laeng. Happy birthday, Nanang! Ha? Addakayo amin ditoy? Wen, Nanang, kinasaritami ni Uncle Bernard tapno makimaymaysa kadakami. Ay na, kasla diak masbaalan ti marikriknak ita a kinaragsak. Diak ninamnama a mapasamak ti kastoy. Ay na, dika nagdrama, Melody. Agragsakka ketdi. Gapu ta napategka latta kadagiti annakmo. Husto ti kuna ni Nemia, Melody. Ala, husto daytan. Intay ket manganen, ta amangan no agbaaw dagiti naisagana nga adu a makmakan. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Narukop nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.